Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no zoo siab tau rov qab los ntsib nej, yuav los muab ib zaj me neej neeg ntawm no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj me neej neeg no yog tuaj ntawm ib tug nus tuaj muaj lub npe hais tias, me koj niam, kuv tsis zoo lawm ces cia koj mus. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es nej yuav los koom kuv ua ntws zuj zus mus. Tus txiv tsev no los yog tus nus no, nws hais tias lub sij hawm dhau los tam sim no kuv thiab kuv tus poj niam wb lub hnub nyoog, kuv muaj 45 lub xyoos, kuv tus poj niam yog muaj 39 lub xyoos. Tam sim no wb cov me nyuam tiav nkauj tiav nraug tag nrho lawm. Hnub no txiav txim siab muab lub neej coj los piav rau saum huab saum cua no rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke. Lub sij hawm dhau thaum kuv los yuav tau kuv tus poj niam wb los ua lub neej, kuv yog ib tug tub nrag, kuv tus poj niam yog ib tug ntxhais nkauj ntxawm kiag. Lub sij hawm kuv yuav tau kuv tus poj niam, niam tais thiab yawm txiv hais tias kuv tus ntxhais no yog tus ntxhais nkauj ntxawm. Kuv hlub hlub nws li, kuv yeej ywj nws siab, kuv yeej hais tsis tau tsis tshua laib nws pes tsawg. Vim yog nws yog tus nkauj ntxawm ces nws yeej ua ua mov liab rau kuv, es kuv ywj nws siab ntau xwb, es koj yuav mus ces koj yoog nws ib nrab thiab koj ho hwm nws me ntsis, es neb lub neej thiaj li yuav mus tau. Kuv hais tias txawm li ntawd los kuv txaus siab, kuv yuav mus kuv mam hlub, kuv mam mloog nws hais thiab. Kuv thiaj tau yuav kuv tus poj niam no los ua kuv tus niam tsev. Nws los nrog kuv nyob, los nrog kuv nyob, thaum nws xav ua hauj lwm ces nws ua, nws tsis xav ua ces nws yeej tsis ua, los kuv yeej tsis hais thiab. Kuv xav hais tias kav liam vim yog nws yog tus ntxhais yau ces nws tsis ua. Rau qhov thaum kuv mus yuav ces niam tais yeej hais tias kuv tus ntxhais no yeej tsis ua ib qho hauj lwm li na. Cov loj ces cov niam laus ces ua xwb, ho nws ces nws yog tus yau lawm ces nws tsis ua. Es koj yuav mus ces koj qhia nws, nws thiaj txawj. Es yam twg tsis txawj koj ua zoo qhia nws thiaj tsis chim. Vim lawv tej muaj ntxhais hlob ntxhais nrag, koj tsis mus yuav, koj tuaj yuav kuv tus ntxhais yau no, ces nws yog tus neeg tsis ua hauj lwm, kuv yeej qhia rau koj. Ces niam tais yeej hais li no ces kuv yeej hais tias kav liam, nws tsis ua los puas chawj. Kuv niam hais rau kuv hais tias me tub, koj tus nyab koj hais los ua hauj lwm thiab, es tu vaj tu tsev los yog hais tias los ua pluas puav hmo pluas puav tshais noj. Ces kuv hais rau kuv niam hais tias niam, kav liam, nws xav ua los nws ua, nws tsis ua los kuv kav liam, yog hais tias tej thaum khoom los kuv mam ua, thiab kuv mam li hais seb nws puas kam, yog nws kam no pab kom nws los ua thiab. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias me tub, koj tus no koj yuav tsum tau hais tiag no. Yog koj tsis hais lwm hnub yus mus ua yus lub neej es yuav txog qhov twg tuaj, es yus yuav tsum hais thiab es ua noj ua haus, hnub no yus ua yus lub neej lawm, yuav pib hlo yus lub neej ces yus yuav ua niam ua txiv. Yus yuav ua qhov twg los yus ua lawm hlo lawm hos. Kuv ntshai koj lub neej heev vim koj tus poj niam tsis tshua ua noj ua haus. Txawm li ntawd los kav liam, kuv hais tias kuv mam qhia kuv tus poj niam. Thaum twg kuv mus hauj lwm, kuv hais tias kom nws ua zaub ua mov kuv noj. Nws tseem ua tau qab thiab tsis qab los kav liam noj xwb, vim yog nws twb ua tau lawm ces khaws noj. Nws yeej ua zaub tsis tshua qab los yus xav hais tias kav liam qab kawg yog yus tus poj niam ua. Ces yus yeej qhuas twb tsis qab los yus yeej hais tias qab kawg kav tsij ua. Koj yeem ua koj yeem txawj, yog koj hais tias tsis qab ces nws yuav chim ces koj yuav tsum tias qab. Tsis hais peb poj niam txiv neej, yog lawv ua tau ib pluag mov koj noj koj hais tias ub twb tsis qab li no ces lawv chim ces lawv yuav tsis ua lawm. Yog koj qhuas mas lawv yeem xav ua, yeem qhuas mas lawv yeem ua. Kuv tsis paub ntawm nej tab sis ntawm kuv zoo ib yam li ntawd. Ces dhau qhov no los kuv tus poj niam nyob, kuv mus ua hauj lwm. Mus ib hnub tsaus ntuj kuv mam los tsev. Los txog los tsuav nws muaj lub suab luag ntxhi rau yus. Ces lub sij hawm dhau kuv niam wb los muaj me nyuam, wb los muaj yog ob tug me nyuam, ces cov kwv los lawv yuav poj niam thiab ces kuv tau hais rau kuv niam hais tias coob coob lawm ces wb yuav tau tawm tsev mus nyob wb, es wb yuav mus nrhiav tsev yuav, es wb yuav mus nyob wb. Cas los nyob coob coob ua ke tsis pom qab nrhiav noj nrhiav nyuaj nyuaj li. Ces kuv niam hais tias li ntawd los tau kawg, wb twb los nyob ntev ntev lawm ces wb mus nyob wb los yeej tau ib yam nkaus. Nyob qhov twg los yog me tub me nyuam du lug, yeej zoo siab ib yam nkaus, tsuas yog sib hlub xwb. Ces kuv khwv tau me ntsis nyiaj ces kuv coj mus yuav ib lub tsev ces wb tau mus nyob wb. Thaum wb mus nyob wb, wb mus ua wb lub neej, yus haj yam khwv tshaj qhov qub tuaj. Vim yus mus ua tau ib lub tsev yog yus lub, yus mus ua tau ib lub neej yog yus lub lawm tiag tiag. Qhov sib qhov hnyav yus yuav tuaj du lug, yuav tau peem du lug. Kuv khwv heev thaum no. Kuv khwv heev, kuv tus poj niam hais tias kuv khwv heev ces cia kuv tus poj niam mus khwv nrog kuv thiab. Ces kuv hais tias mus los tau kawg, yog tias me nyuam loj tag tso mam mus. Yog me nyuam me me ces mus los tsis muaj neeg twg zov me nyuam. Thaum no wb twb los muaj me nyuam yog peb leeg, plaub leeg. Tshuav ib tug me ntxhais nkauj ntxawm, tus no yog tus yau yau. Nws nco nws niam heev, kuv thiaj tsis pub kuv tus poj niam pais hauj lwm. Nws thiaj zov tus me nyuam no. Thaum kuv tus poj niam zov kuv tus me nyuam no loj, muab xa mus kawm ntawv, ces nws rov qab taij kuv hais tias nws xav mus khwv thiab, yog hais tias nws niaj hnub nyob ces lub neej yuav caum tsis cuag luag. Es nws xav mus ua hauj lwm, nrhiav ib txoj hauj lwm rau nws ua. Es txawm hais tias tau nyiaj tsawg zog los kav liam, nws lam mus ua tau li cas yuav li ntawd. Es kheev zog qhov nws niaj hnub nyob es cia kuv mus ua. Kuv los kuv xav hais tias me nyuam loj tag lawm thiab ces kav liam cia nws mus ua nws thiab es nws pab kuv ib qho thiab kuv thiaj tso nws mus. Thaum no kuv tso nws mus, kuv noog kuv tus phooj ywg ces kuv tus phooj ywg nws ho hais tias ua tom nws tus poj niam lawv lub chaw ua hauj lwm txais neeg thiab. Ces kuv thiaj li tau qhia rau kuv tus poj niam, kuv tus poj niam thiaj mus noog. Thaum nws mus noog tau ces lawv txais nws ua hauj lwm thiab, ces nws zoo siab thaum nws tau ua hauj lwm. Nws zoo siab tshaj, nws hais rau kuv hais tias, hnub no kuv tau ua hauj lwm lawm kuv zoo siab heev. Kuv yuav tau ib qho nyiaj los ntxiv koj qhov, es kuv yuav zoo siab. Ces kuv tus poj niam zoo siab, nws kaj ntug kiag nws sawv los ua mov noj kiag tag nrho ces nws yeej mus nws, kuv mus kuv. Tab sis nws mas nws mus lig zog, kuv mus ntxov, nws mus lub sij hawm tav su mus rau yav tsaus ntuj 8 moos nws mam los tsev. Ho kuv ces kuv ho mus thaum sawv ntxov txog ntua rau 5 moos tsaus ntuj ces kuv ho tsum lawm thiab. Ces kuv los ces kuv tus poj niam mus, kuv tus poj niam los ces kuv mus xwb. Ces lub sij hawm no yus tus poj niam ua hauj lwm yus ua hauj lwm. Yus nco nws heev vim yus los txog hauv tsev tsis pom nws. Yus nco nws heev los yus xav tias kav liam lub neej khwv ces cia khwv, khwv kom ib hnub twg es lub neej zoo no ces mam li los nyob ua ke puam chawj. Tsuav yus ua siab ncaj nws thiab nws ua siab ncaj rau yus xwb ces zoo lawm. Ces dhau qhov ntawd los ces kuv tus poj niam pheej mus thiab mus. Thaum nws nyuam qhuav mus ces nws mus, ces nws los raws lub sij hawm. Tab sis nws mus mus ua ces zaum no nws los tsis raws sij hawm. Nws mus ua hauj lwm ces nws muaj phooj muaj ywg lawm, ces thaum no phooj ywg yaum mus ub mus no ces nws pheej mus lawm ces nws los tsis raws lub sij hawm. Nws los txog tsev kuv hais tias ua cas koj ho mus koj pheej los tsis raws sij hawm? Nws hais tias muaj phooj ywg, phooj ywg pheej yaum mus ub mus no. Es kuv hais tias koj mus los yeej tau kawg, tab sis ceev faj koj tus kheej thiab koj tsum nco ntsoov hais tias koj muaj ib lub neej. Nws hais tias paub lawm, yeej paub kawg. Nws yeej teb li no rau kuv. Los kuv ntsia kuv tus poj niam pheej mus pheej los tsis raws sij hawm ces kuv tseem pheej ntshai me siab tsawv rau kuv tus poj niam. Vim kuv tus poj niam no yog ib tug neeg nyiam nyiam ua zoo, yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab nws txuag txuag nws lub cev ces nws lub cev zoo zoo nkauj, nws hnav khaub ncaws los nws hnav tau tib co me du dais zoo zoo. Nws hais lus los nws yeej hais lus luag ntxhi. Ces kuv yeej me siab rau kuv tus poj niam, vim nws mus npoo tau cov neeg ib co yog tej poj nrauj poj ntsuam uas luag tsis muaj txiv. Ces luag mus tsheej hmo los nws pheej nrog lawv mus tsheej hmo lawm thiab. Ces nws ua ua dhau qhov no los, ces nws pheej los lig lig ces thaum no yus nco nws, ces yus pheej hais lus loj tsawv rau nws thiab ces nws pheej chim ces ua ua ces muaj muaj sib cav sib ceg. Ces kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, kuv yuav tsis pub koj mus hauj lwm lawm. Koj mus hauj lwm na, koj mus koj los tsis raws sij hawm, thaum koj nyuam qhuav mus koj mus los raws sij hawm, tab sis ua cas koj mus mus thiab mus koj los tsis raws sij hawm? Twb txog lub sij hawm los ua cas koj pheej tsis los? Yog koj mus ntau li no ntshe wb lub neej yuav piam yuav puas, ces kuv tsis pub koj lwm lawm, tso koj rov qab los nyob hauv tsev zov me nyuam xwb, kuv khwv tau li cas noj li ntawd. Thaum no yus tus poj niam nws tsis kam lawm vim nws mus ua hauj lwm nws tau nyiaj. Nws muaj nws ib qho nyiaj, nws muaj nws ib pob nyiaj hais tias yog nws khwv los ntawm nws ob sab tes los ces nws tsis kam tso lub neej no tseg. Thiab lub neej no mus ces nws mus ces nws mus lom zem, nws tsis xav los nyob hauv tsev lawm. Ces nws teb, kuv tus poj niam teb rau kuv hais tias, kuv ua tsis kam lawm. Lub neej mus ua hauj lwm no lom zem tshaj. Koj muaj phooj muaj ywg thiab koj mus ua hauj lwm koj lom zem thiab koj tseem tau nyiaj. Es yog kom muab nws nyob rau hauv tsev li yav tag los nws nyob tsis tau, nws tsis nyob. Yog kuv nyob ces kom kuv los nyob xwb, tso nws tsis nyob, nws yuav mus khwv. Vim lub neej mus khwv nyiaj, yog mus khwv nyiaj yus tau nyiaj, yus nyob hauv tsev yus tsis tau nyiaj. Yus tawm rooj plaws vais sab nraud muaj phooj muaj ywg coob, tsis ua hauj lwm tsis nco qab twb tsaus ntuj. Twb tsis ntev, nyob hauv tsev ntev dhau los nws ua tsis tau, nws tsis kam, ces nws tsis kam tso nws txoj hauj lwm tseg. Thaum nws tsis kam tso nws txoj hauj lwm tseg ces nws pheej niaj hnub mus ces yus nyuaj siab. Vim yog hais tias nws mus hauj lwm nws mus tsis zoo. Kuv tus poj niam no tej thaum tej zaum yog nws muaj tus tshiab sab nraud lawm. Nws yeej los tsis ncav yus lub sij hawm, tej lub sij hawm koj hu xov tooj rau nws, nws yeej tsis teb koj li. Tej thaum nws mas nws teb mas nws tias, kuv muaj hauj lwm ib pliag kuv mam hu koj rov qab, tuav kiag xov tooj lawm. Tej thaum sij hawm twb dhau na yus noog nws tseem hais tias nws muaj hauj lwm. Es cas nws yuav muaj hauj lwm ua luaj li? Ces kuv nyuaj siab ces kuv thiaj li raws nws qab mus rau tom nws qhov chaw ua hauj lwm. Ces nws qab mus rau tom nws qhov chaw ua hauj lwm los nws yeej ua hauj lwm li qub. Nws ua hauj lwm li qub, txaus thaum nws noj mov nws pheej noj thiab. Tab sis nws tham no mas yog nws tham ib tug txiv neej ua hauj lwm nyob rau hauv thiab. Tus txiv neej no yog ib tug me nyuam nais me me ua hauj lwm nyob rau hauv. Qhov nkawd sib tham tau vim yog hais tias kuv tus poj niam no ua hauj lwm ze rau nws. Ces thaum thawj ua hauj lwm tab sis ua mus ua tuag ces ua hauj lwm thiab, ho nyiag sib tham ces nkawd cia ua nkauj ua nraug. Thaum ua nkauj ua nraug no ces thaum lawb hauj lwm ces pheej tawm mus sib cuag sib ntsib nyob rau lwm qhov. Ces nws thiaj li los tsis raws nws lub sij hawm uas nws los tsev. Thaum no muaj ib zaug kuv thiaj li soj nws qab tuaj. Thaum tuaj txog nws kuj ua nws hauj lwm thiab. Nws ua hauj lwm tab sis txog lub caij noj su ces nws pheej mus noj su nrog ib tug txiv neej. Thaum mus noj su nrog tus txiv neej no kuv pom kuv mob siab cev heev. Kuv los nug kuv tus phooj ywg tus poj niam nws hais tias tus no yog lawv tus ib tug me nyuam nais me nyob hauv thiab xwb, yog lawv ib tug me huam nab nyob hauv. Es tej zaum nkawd tawm mus noj mov ua ke xwb. Ces nws pheej hais li ntawd rau kuv thiab ces kuv xav hais tias tej zaum yog thiab rau qhov kuv tsis tau pom ntau thiab ces kuv tseem tsuv. Kuv rov qab los txog tsev ces kuv los tsev nyob lig nws tsis los. Lub sij hawm twb dhau mus rau 12 moos kuv mam hu, nws mam los txog. Thaum nws los txog kuv hais tias ua cas koj los lig luaj me koj niam? Nws hais tias o, hauj lwm ntau ntau thiaj los lig lig xwb. Kuv hais tias hauj lwm ntau npaum twg los yog txog moos twb tsum sab. Nws hais tias o, peb lub no es lawv hais tias yog thaum twg hauj lwm ntau ntau ces los laib lig lig, txhob xav li cas tsis muaj dab tsi. Kuv hais tias kuv pom koj tawm mus noj mov nrog ib tug txiv neej. Puas yog hais tias koj niam koj muaj tus tshiab sab nraud lawm? Nws hais tias tsis yog, qhov ntawd yog lawv tus nais xwb, es tsis yog leej twg. Ces kuv xav hais tias ntshe yog ib yam li kuv tus poj niam hais, tab sis kuv yeej hais rau nws hais tias nco qab ntsoov hais tias koj tseem muaj ib lub neej nrog kuv, es me koj niam kuv tso koj mus ua hauj lwm kuv tsuas tso koj mus khwv nyiaj xwb, es koj txhob tso wb lub neej pov tseg wb cov me tub me nyuam coob coob, nco ntsoov hais tias wb tseem muaj ib lub neej ua ke no nawb mog. Nws hais tias paub los, tsis tas koj qhia, kuv yeej paub paub kuv lawm. Tab sis lub sij hawm dhau li ntawd koj ntsia koj tus poj niam txawv, koj nrog nws pw los nws txawv. Yus nrog nws pw mas nws hais tias sab sab li, nws sab sab, nws ua hauj lwm lig lig, nws sab sab, nws tsis xav nrog txiv neej pw thiab nws tsis xav pw nrog txiv neej. Ces kuv hais tias tab sis kuv nco nco koj lawm, koj los lig lig kuv los nrog koj pw twb tsis tau rhuav tsis tau txaus kuv twb yuav mus hauj lwm, es wb tsis sib ntsib kuv nco nco koj. Nws hais tias khwv khwv li tsis khoom sib ntsib los tsuas yog hais tias tau los nyob hauv tsev xwb. Ces nws pheej mus thiab mus, pheej mus nrog tus no, nws muaj tham hluas nraug. Thaum kuv paub hais tias nws tham hluas nraug tiag tiag lawm, qhov kuv paub no vim yog hais tias kuv pais tos nws. Kuv mus tos nws tab sis nws ho nrog tus txiv neej no caij tsheb. Ces mob kuv lub siab heev ces kuv tau mus muab nkawd txiav kev. Thaum txiav tau txoj kev kuv hais rau nws, kuv tus poj niam hais tias koj nrog nws mus dab tsi? Kuv tus poj niam hais tias nws xa kuv los mus tsev. Kuv hais tias ua cas koj twb muaj kuv koj tsis hais kom kuv tuaj tos koj xwb es koj ho kom nws xa? Kuv tus poj niam hais tias cas koj tsis khoom kuv thiaj li kom kuv tus nais no pab xa kuv los tsev. Kuv hais tias kuv tsis ntseeg koj. Hnub no kuv pom koj mus nrog lwm tus los yog hais tias kuv pom koj muaj dua tus tshiab lawm tiag tiag, me koj niam, puas muaj tseeb koj tsis qhia rau kuv? Ces nws hais tias koj twb pom li no lawm ces tej zaum yog li no. Tag li no ces tag xwb, koj yog koj txaus siab yuav kuv los yuav, koj tsis txaus siab los puas chawj. Yeej muaj tseeb rau koj qhia ncaj nraim hais tias kuv muaj tus tshiab lawm, es seb hnub no koj yuav hais li cas. Yog kuv chim heev ces kuv tau muab kuv tus poj niam ntsaws kiag rau kuv lub tsheb ces wb los tsev. Wb sib cav sib cav sib cav los txog ntua tsev, kuv tus poj niam chim heev. Chim heev nws pw nthi kuv los mus pw, nws tsis tig tuaj ntawm kuv ntag. Kuv pw hauv txaj ces nws tawm mus pw sab nraud, kuv pw sab nraud ces nws pw hauv txaj xwb. Kuv tau hais rau nws hais tias me me li no xwb es kom nws txhob muab ua loj loj, cia tag es nws pauv siab nws txhob ua lawm ces kuv yuav hlub nws. Es txij hnub no yog kom kuv tus poj niam tso tseg ntawm tus txiv neej no, es kuv yuav hlub nws li qub, yog hais tias nws tsis ua lawm ces kuv yuav hlub nws. Kuv tus poj niam hais tias nws tso tsis tau lawm. Nws nyiam tus sab tod tshaj nyiam kuv thiab tus tod ua zoo tshaj rau nws. Kuv li kuv twb tsis ua zoo ib yam li tus sab tod ua zoo rau nws. Nws muaj txoj kev sov siab tshaj nrog kuv lawm. Kuv chim heev thaum no, kuv hu rau niam tais thiab yawm txiv hais tias kom niam tais thiab yawm txiv pab hais nws tus ntxhais zoo nkaus muaj tus tshiab los yog muaj hluas nraug sab nraud lawm. Ces niam tais thiab yawm txiv hu kiag rau nws mus, ces nws mus txog ntua niam tais yawm txiv cem nws hais li no: Koj mus ua hauj lwm hnov hais tias koj muaj hluas nraug, tseg kiag na, yog koj tsis tseg ces hnub twg koj lub neej tsis zoo, neeg puas vauv tsis yuav koj ces koj txhob tuaj ntawm wb tsev lawm, wb tsis yuav koj. Wb yuav tsis muaj ib tug ntxhais liam liam thiab phem phem li koj. Koj xav ua zoo ces ua zoo, koj yuav tso tseg ces tso tseg, vauv hais tias yog koj tso tseg koj txhob ua ntxiv lawm ces nws yuav zam txim, nws yuav hlub koj. Ho yog koj tsis tso tseg, koj pheej ua mus ntxiv ces ntshe nws yuav tsis tau koj. Kuv tus poj niam nws hais tias tsis yuav ces tsum xwb. Lub neej no kuv nyob nrog nws na lwj siab txaus, es kom nyob hauv tsev li nyob hauv tsev, muab yus kaw kaw xwb es yus tsis pom ib qho lom zem qhov twg, nws ua tsis tau. Yog yus tsis yuav nws ces nws xwm tawm mus. Nws los nws yeej rhuav ib yam nkaus, txhob hais tias kuv rhuav nws xwb, nws yeej rhuav kuv thiab. Lub neej yog raug khoo li no xwb ces rhuav kawg nkaus li thiab. Ces niam tais thiab yawm txiv los yeej hais tsis tau nws. Dhau qhov no los txawm li ntawd los kav liam, kuv yeej xav hais tias kuv ua siab ntev, kuv ua lub siab loj rau nws vim wb cov me nyuam loj tag. Kuv cov me nyuam mas nws hais rau kuv li no: Kuv xav kom kuv niam nej sib sib hlub xwb. Qhov no vim yog kuv nug hais tias yog koj niam wb tsis sib yuav, es yog koj niam tsis yuav kuv es nej yuav nrog leej twg? Ces kuv cov me nyuam hais tias peb tsis nrog nej ob leeg, peb muaj neb ob leeg nrog neb ob leeg, xav kom neb nrog peb nyob xwb. Peb tsis xav kom neb hais li ne. Peb xav kom peb muaj niam peb muaj txiv du lug, es peb mus tawm rooj plaws peb thiaj li muaj lub suab luag. Es peb tsis xav kom peb muab neb sib cais es muab peb cais thiab, peb tsis ua tsis tau. Ces yus hlub yus cov me nyuam vim yus noog yus cov me nyuam, yus cov me nyuam hais li no yus hlub heev. Kuv thiaj xav hais tias cia kuv ua zoo hais kuv tus poj niam, ua zoo hais nws sim kom nws tig rov qab los tuav lub neej zoo dua. Kuv hais rau kuv tus poj niam lub sij hawm wb los pw, kuv hais tias me koj niam, koj txhob mus tiag tiag, yav tag los koj txawm mus lawm los kav liam, tab sis lub neej no koj txhob mus lawm, es koj tig rov qab los es txhob mus. Yav tag los koj tseem ua tau li ntawd los kuv zam txim rau koj tag nrho, vim wb cov me nyuam nco koj heev. Lub neej no lawv xav kom lawv muaj niam muaj txiv du lug, kuv xav kom wb lub neej zoo du lug. Es koj mus hauj lwm los mus thiab, tab sis kuv xav kom koj nrug deb ntawm tus txiv neej. Kuv tus poj niam hais tias, Kuv tso tsis tau lawm na, qhia rau koj. Yog kuv xav mus ces kuv yuav mus, kuv xav nyob ces kuv yuav nyob. Vim lub neej yog mus ces kaj siab lug xwb, lub neej nyob ces tsaus ntuj nti. Kuv hais tias es yog li ntawd koj nyob nrog kuv nyob es tsaus ntuj tshaj qhov koj mus nrog lwm tus los luag puas yuav hlub koj thiab? Me koj niam, luag lam dag kom yus lub neej puas, lam dag kom yus lub neej txhob zoo xwb. Ces nws hais tias li ntawd los nws tsis khev. Lub neej sab nraud sov siab rau nws tshaj, lom zem tshaj rau nws. Txawm li ntawd los nws ib xwm tso tag nrho nws lub neej ib puas yam tsav tag nrho me tub me nyuam tso rau kuv es nws xwm yog tus tawm mus. Kuv hais tias me koj niam, xav zoo zoo wb lub neej, wb me tub me nyuam loj tag, kuv xav kom lawv muaj niam muaj txiv tib si. Kuv xav kom wb ua wb lub neej zoo zoo, es kom wb cov me tub me nyuam thiaj muaj lub suab luag. Nws hais tias nyob ntawm kuv, yog kuv xav hlub ces hlub, kuv tsis xav hlub ces kav liam, nws tsis khev txog. Ces dhau qhov no los kuv yeej hais tsis tau kuv tus poj niam vim lwm tus sab nraud ntxias zoo tshaj yus lawm. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv hais rau kuv hais tias me tub, koj lub neej wb saib nyuaj heev lawm tam sim no. Koj tus nyab no ntshe nws muaj hluas nraug sab nraud lawm, es ntshe neb lub neej yuav mus tsis kawg. Kuv quaj heev, kuv hais tias me nyuam loj tag, kuv hlub cov me nyuam dhau, es kuv yuav ua cas tso tau? Es lub neej no muaj ib pab me nyuam ua ke, es lub neej yuav mus tsis kawg yuav ua cas? Kuv niam hais rau kuv hais tias kav liam me tub, cov poj niam tham tham hluas nraug cia nws mus nws. Thaum ub kuv yeej hais koj hais tias koj txhob yuav, koj hais tias koj yuav yuav. Thaum koj yuav kiag tau, kuv saib zoj koj tus nyab no los yeej tsis txog twg, tab sis koj hlub hlub nws thiab kuv xav hais tias koj lub neej yuav zoo, kuv thiaj li tsum xav muab nej sib txwv los ntshai cas nej sib sib nco, es thiaj tsis hais los tam no lub neej mus tsis tau. Yog hais tias nws yuav mus ces cia nws mus nws, es txhob txwv nws kiag. Me tub, txawm koj txwv los yog nws yuav mus ces nws yeej yuav mus, es kav liam nawb mog. Yog koj tsis pub nws mus, nws niaj hnub mus li no, thaum no koj lub neej haj yam nyuaj tshaj. Koj yuav tau ib tug poj niam uas niaj hnub mus tham hluas nraug thiab. Es kav tsij tso tseg kiag, cia nws mus ces cia nws mus nws, es txhob hais txog. Kuv niam hais li no rau kuv, kuv muab los xav, xav npaum twg los yus hlub yus tus poj niam heev. Ib txwm yus yeej tsis cem nws tsis ntaus nws, ua cas nws pheej tsis pom yus qhov zoo, es nws pheej hais tias lwm tus sab nraud hlub nws tshaj, es yus ho hlub tsis cuag, es yus twb tsis tau ntaus nws li, ua cas nws pheej hais li ntawd? Ntshe yus zoo tsis txaus rau nws lawm. Thaum no kuv hu rau niam tais thiab yawm txiv hais tias, neb tus ntxhais kuv hais tsis tau, neb los hais tsis tau. Ces yog hais tias nws yuav mus ces nws yuav mus, nws yuav nyob ces nws yuav nyob. Es kuv hais tsis laib, es neb ua niam ua txiv seb neb hais li cas? Kuv niam tais thiab yawm txiv hais tias yog ntawd tso no nkawd mam rov qab hais dua. Nkawd tig loo rov qab hais kiag kuv tus poj niam los kuv tus poj niam ua hlo. Kuv tus poj niam yeej hais tias nws yuav mus nws tsis yuav lawm. Ces kuv niam tais thiab yawm txiv hais tias yog koj yuav mus ces koj nrauj kiag vauv koj mus, es koj txhob mus los mus los li koj. Yog koj mus los mus los li koj ces yuav puas koob puas npe tag nrho. Yog koj mus ces mus du lug, koj txhob los ntawm kuv lawm thiab. Koj txhob los ua kuv tus ntxhais lawm thiab na, kuv tsis muaj ib tug ntxhais yuav liam npaum li koj. Es cia koj mus koj, koj yog ib tug ntxhais uas kuv yeej hais tsis tshua tau. Es hnub no koj ua li no koj puas paub hais tias mob siab npaum cas? Koj sim xav tig mus ntsia koj tus txiv seb mas yuag tag mob tag li ntawd. Vim yog txoj kev koj ua li ko rau nws mob siab xwb, koj tsis hlub koj cov me nyuam los koj yug tsheej pab me nyuam ua dab tsi? Niam tais thiab yawm txiv yeej cem nws heev. Qhov cem qhov kuv paub no mas yog niam tais thiab yawm txiv qhia rov qab rau kuv hais tias nkawd yeej cem heev npaum no rau nws. Ces nws yeej hais tsis tau ces nws cia nkawd yeej hais tsis tau ces nws sawv tsees qhov ntawd los mus. Nws los txog ntua tim tsev ces nws cia li ces nws hais no rau kuv, koj hu ib puas yam tsav tag nrho koj qhia kuv niam nkawd puas yog? Zoo kawg qhov koj qhia, es qhia rau koj hais tias kuv yuav tawm hauv koj lub neej mus. Kuv nyob nrog koj los tsis muaj txoj kev sov siab twg tuaj lawm, vim koj muab wb lub neej rhuav tag ces kuv yog tus tawm mus, kuv yuav tawm mus, koj nyob koj. Cov me nyuam tag nrho tseg rau koj, hnub twg koj hlub tsis tau kuv mam hlub. Ho yog hlub tau ces wb ob leeg hlub tso rau ntawd, tab sis cov me nyuam nrog koj. Kuv hais tias kuv hais qhov zoo, kuv kom niam thiab txiv nkawd nrog kuv hais koj, ces koj tig rov qab los ua zoo rau kuv xwb. Kuv tsis yog muab koj rhuav me koj niam, kuv xav kom wb lub neej zoo, es kuv thiaj li xav kom niam thiab txiv nkawd hais rau koj, koj tig rov qab los ua zoo rau kuv xwb. Thaum wb lub neej zoo zoo, koj tsis tau mus hauj lwm, wb lub neej zoo zoo, niam thiab txiv nkawd twb tsis tau hais wb li. Koj xav ua dab tsi kuv ywj koj lub siab tag nrho. Tab sis hnub no koj mus muaj hluas nraug sab nraud, chim kuv lub siab, mob kuv lub siab npaum no kuv thiaj tau qhia niam thiab txiv lawv. Es kuv xav kom lawv los nrog koj hais, nrog kuv hais koj, es koj tig rov qab los xwb. Es tsam no yog lwm yam kuv ua tau tag nrho rau koj, tab sis yog koj muaj lwm tus kuv ua tsis tau, kuv thiaj li hais. Ces nws hais kuv no, yog li ntawd ces tsum na, wb ces tag li no. Tag ces tag kiag, hnub no mus koj txhob hais kuv, kuv txhob hais koj lawm. Nws sau tsuag tsuag nws tej niag hnab khaub ncaws. Ces hmo ntawd pw ces wb sib cav ib hmos. Tag kis kiag xwb ces kuv pais kuv hauj lwm lawm. Ces thaum kuv mus hauj lwm los txog ces nws twb mus lawm lauj. Nws twb mus lawm ces nws twb sau nws tej khoom tag nrho nws mus. Ces kuv los txog ntua vaj tsev nphob xwb xuas ua cas tsis pom. Kuv nug hais tias koj niam mus hauj lwm los mus dab tsi? Lawv hais tias lawv tsis paub thiab, ntshe mus hauj lwm. Kuv ntsia tag nrho nws cov khaub ncaws pawv tag nrho ces kuv yeej paub hais tias nws khiav lawm. Kuv hu rau kuv tus poj niam, ces nws hais tias kuv mus los kuv tsis los lawm, koj txhob tos kuv na, koj pom leej twg zoo nkawd tsij mus nrhiav yuav rau koj. Es hnub no kuv tawm mus lawm ces kuv tawm kiag hauv koj lub neej kuv mus lawm, vim kuv tso tsis tau tus sab nraud lawm ces kuv xwm tso koj. Es koj txhob tos kuv lawm, kuv mus ces kuv tsis los. Cov me nyuam yog hais tias koj hlub tau ces hlub, koj hlub tsis tau kuv mam hlub. Es hnub no kuv tawm hauv koj lub tsev mus ces kuv tsis los lawm. Koj meem saib wb cov me nyuam hlub. Es nws mus txawm nws mus nyob zoo li cas los kav liam nws yuav tsis tig rov qab. Mob kuv lub siab heev tiag thaum kuv hnov kuv tus poj niam hais li no thiab yus los txog ntua yus tus poj niam tej khoom pawv tag nrho. Yus nco tshaj plaws, tsaus ntuj zus tsis pom yus tus poj niam los yus nco tiag tiag. Yus xav zoj txog qhov nws ua phem ces yus ho xav hais tias kav liam. Tab sis ua niam txiv ib zaug ces yus nco yus tus poj niam yus yeej nco kawg nkaus, yus hlub kawg nkaus. Yus cov me nyuam txawm nws hais li ntawd los yus yeej hlub, vim yus yug tau yus hlub. Nws tsis hlub los kav liam, yog yus roj yus ntshav ces yus yuav tau hlub. Es me koj niam, hnub no koj tawm hauv kuv lub tsev mus tiag tiag li lawm. Es yog kuv tsis zoo ib yam li koj hais, lwm tus sab nraud koj xwm mus es koj xwm tso kuv lawm ces kuv tsis pom qab txiav koj txoj hau kev lawm. Es kuv yuav tso koj mus raws li koj lub siab xav nawb mog. Kuv tsis cheem koj, txawm kuv cheem hnub no los ntshe tag kis koj yeej yuav mus. Es ntshe kuv yuav cheem tsis tau koj nrog kuv nyob mus tag tiam neej no. Ces hnub no koj mus lawm los koj mus koj, kav tsij mus seb luag puas hlub koj. Yog hnub twg luag tsis hlub koj, ces koj ho xam pom peb los koj rov los peb mam hlub koj, yog thaum kuv tsis tau mus muaj lub neej tshiab. Ho yog kuv mus muaj lub neej tshiab lawm ces ntshe wb yuav tag li no, tsis muaj ua ib zaug niam txiv ntxiv lawm. Es thov kom koj tsuas mus zoo xwb, yog lwm tus sab nraud zoo tshaj kuv lawm ces koj mus koj, kuv tsis pom qab hais. Cov me nyuam ces koj hais tias kuv hlub tau los hlub, kuv hlub tsis tau koj mam hlub, tab sis qhia rau koj hais tias cov me nyuam yog kuv yug kuv hlub hlub ces kuv yuav hlub. Es qhia rau koj hais tias wb cov me nyuam nco nco koj tos tos koj, nws niaj hnub nug hais tias koj pais qhov twg. Es kuv tsis pom qab teb tag nrho rau wb cov me nyuam li, hnub no tiav nkauj tiav nraug tag. Cov paub hais tias koj khiav ces paub, tab sis kuv tus ntxhais, wb tus me ntxhais nkauj ntxawm ces nws twb tsis paub hais tias koj khiav. Es hnub no kuv thiaj li muab kuv lub me neej coj los piav rau saum huab saum cua no, seb ib hnub twg puas hnov txog koj, es txij li hnub koj mus los txog tav no, ces qhia rau koj hais tias kuv yeej tseem nco koj heev nawb mog. Es vam thiab cia siab hais tias koj yuav mus nrhiav tau tus neeg hlub hlub koj lawm. Koj twb tawm hauv kuv lub tsev mus ces koj twb kaj siab lug, tshav ntuj nrig rau koj. Txog niag kev tsaus ntuj ces koj yuav muab tso tag nrho rau kuv. Es hnub no kuv mus tsis taus ces kuv yog tus nyob es koj yog tus mus lawm tiag tiag. Es thov kom koj mus zoo xwb. Ua tsaug tag nrho kuv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej koom kuv zaj me neej neeg thaum pib los txog ntua thaum xaus. Es txawm hais tias kuv muab piav tau li cas xwb los thov nej zam txim tag nrho rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib mus rau lwm zaj es kuv yuav los xaus li no xwb nawb mog. Ua tsaug ntau tag nrho rau nej sawv daws.